Hello mga kabukid, sa for today's video is manguha itag butong kabukid kay maglamaw ta. So sugdan na din nato og pagpanguha mga kabukid no. Tara guys kuya mga kabukid no. Mao ray nagkuha oy. Tan-awa mong view mga kabukid. Nindot kayo kinsa may mo anhi dinhi. Welcome ra kay mo. So mao to mga kabukid, ihang kuhit ra na mga kabukid no. Di man ka mo saka mga kabukid. Tara kuhiton ra na, simple ra kayo na. Pag humandi ara di ang kinuha, gamay ra kayo na oy. Gamayon lang kay wala may lain. So maora to mga kabukid. Pag human gibuak na mga kabukid. Tara gibuak lang kuya. Kakaon na dyan narong tataod mga kabukid. Sige go. Sauce. Tara. So mauna to siya mga kabukid no. Tara. Ato dayon ng butangan og durin mga kabukid para makakaon na mga kabukid no. Let's go. So maura to mga kabukid. And that's all. Bye.